Good evening, everyone. It's my pleasure to be the moderator for this session of Distinguished Voices. And as I understand it, the job of a good moderator is to not waste time. So I'll begin immediately. I'd like to call Malsawmi Jacob to read first. She writes poems in Mizo and English. The theme of some of her poems is poetry itself. Some are overt expressions of her work, worldview, and others deal with myths and folklore. Malsawmi Jacob for you. Thank you for that introduction, Manjul. Good evening, everyone. First, I'll read in my mother tongue. The translation will come there, I hope. This is taken from a Mizo folklore, a Mizo folk tale about a particular woman named Rimen Hoi. Rimen Hoi, ba sam se vang mo itwar. Thang pai lal nei nung lua pan, itin ane lak tak che. Tuk chuak dar sam kui choya, duat ten in zut mam lai khan, buai na thua riat ekwang kwa ti, don patakang che mo. Chun tin dar thalang ne na, amoy na in thir dun khan, ilal lukum du hi, chiat na ten tu aniang ti, tunge don pak ngai le. Apoy nge, lui tui luangin, ba sam zai khat alen chu leng ha lung mol wangin mo dar ang tlesiao sei niang chuan phai lalpa ching mit adoi ro sum le ver ther bangin tok tar mit la moi tin nen an kam thang zo nu o nan irun ka pathir po in ahum zo lo apoi lua an shwai che ralman salang ma se hoi itlom lo lung fin le rem shiat roin tang chuana kong idwanga koplai rinom zo pa chuan a chan che dora laka limni a her chuak le e. The next one I'll read in English, but this one still has to do with geography. Identities. Where have you come from, you ask? Not my name, not who I am, but what root or shoot I sprung from. So I'll tell you. I came from the earth you walk on, carries you, nourishes you. In case you have forgotten, we both are made out of mud, molded by the same hand, warmed by the same sun, both breathing air, watered by rain, fed by earth's produce. Perhaps at dawn of history, the sisters, your ancestor and mine, parted ways and traveled different directions. Yours stopped on the flat land, mine climbed up the hills, and over ages we developed different lifestyles and tastes. So now I've come from the misty hills where rhododendrons and orchids bloom, bearing cool, fresh air, magical law, and you, from palm tree land by the sea, give me such strange looks, like I don't belong to the same earth. The next is Cracked Mirror's Answer. Mirror, mirror on the wall, tell me honest, tell me true. Am I fair or am I foul? Tell me, mirror, tell me do. Fair or foul, foul or fair, it's thinking that makes it so. Think yourself as fair as fair. When you look, that's what you'll see.
In that case, my mirror dear, need I look to you at all? Sure you do, because I'm here to confirm all your mind says, make you see what you want to see, help you feel you are all right. Should you wish to run after forbidden profit or pleasure that leaves a question mark in a corner of your heart, I can soothe that niggling doubt, blunt the pricking thorn, wipe the unease off your mind, set you free to run full speed, chasing desires, fair or foul, till at last you grow to think foul is fair and fair is foul. Rainbow hackers. I've got quite a bit of allusions from other literary writings. I hope you are used to it. I mean, it won't be too obscure. Rainbow hackers. The rainbow bridges earth and sky. From its crest, one may view the universe. They would not have it so. They work at sabotage. So they hit and they slit, the rainbow desecrate. Their hearts do not leap up when they behold a rainbow in the sky, nor do they wish to traverse it in celestial omnibuses. So they huff and they puff to blow the rainbow in. They want to fell the rainbow, bring it down from the sky, tear it to bits, divide the fragments, each piece a buttonhole to wear and strut about. So they rack and they hack to cut the rainbow down. My last one is called locust years. In this, there is a Mizo word, allusion to a Mizo word, which goes lung lo tui. This is the stream of forgetfulness on the way when the dead spirit goes out to go to the world of the dead. On the way, they come to this stream, which makes them forget their past life. So lung lo tui is a reference to that, something like the Greek lady. Locust years. Honey in a broken jar, summer breeze caught in a net, flowed, blowed away into Lung Lo stream. Glowing golden yarn on loom, sunlit days and starlit nights, rolled, scrolled away, never back will roll. But the silver strands in hand, pretty pattern yet may weave, hide the scars of locust-eaten years. Thank you. Thank you, Malsawmi. Organizers, I thought we were going to have poet bios and translations on the LED screen. So can we have that going, please? I'll call Bishnu Mohapatra. He writes in Uriya. His poetic voice is marked by depth and reflective clarity. His poems explore themes of time, memories, solitude, and the subtle textures of everyday life. His poetry invites contemplation rather than declaration, offering a sense of insight and invitation. Ladies and gentlemen, Bishnu Mohapatra. Right. This is good evening, everyone. I would read three poems. First one, I read the translation. One poem I will read in Odia, just that get the sense of the sound of the language, and then I'll read two more poems. First poem, this is from the collection, collection came out this year by Speaking Tiger, called Rain Incarnations. And Rain Incarnation is a volume dedicated to rain. The first poem is called Our Time. I will read the translation. It is done by Aparna Upaluri, and then I'll read the original. Our Time.
Can you hear me at the back? No? Can you hear me now? Is it better? Okay. Our time. First arrived the night, and then the rain. Rain, night, night, rain, together, touching, entangled, overlapping. The swelling waves of the sea rises, spill onto the sky. The painted eyes of a fish stare down at us from above. A winged mountain descends. On its peak are flocks of dark butterflies. On its wings dazzle shadows of a full moon. It rests here a while. Where has it hidden those sharp talons of vultures, dazzling beaks of parakeets, spots of cheetahs, glances of hunters blinking like embers? Where has it buried the wondrous animal that survives by devouring the bones of civilizations? Today, how would I look at the thin waste of rain, tongue of the night, heart of our speech, the blood of unknown continents, our ancestors lost in unrecognizable deserts? My eyes are now filled with sand, night, rain, night rain, rain night. Distinct, separate, clear laughter, some doubt, some compromise. Now victory, abundance. Also now nothing, only defeat. That is our time. I'm just going to read one poem, this poem in Odia, so that we get a sense of the sound of this poem in the language. प्रथमे राति तापरे वर्षा प्रथमे वर्षा तापरे राति आग पछ पछ आग खूब जोड़ा जोड़ी लगालगी मड़ामड़ी आकाशरे हाबुका हाबुका समुद्र जुआर देखुची आमुकु माछंक चित्रित आखि असुमार केउठु उड़ी उड़ी आसुची पहाड़ मथानर तार कला कला प्रजापति डेणार तार उदासी जन्हर छाई एइथि अटकिछि से घड़िक पाई केउठी लुचेइछि से सागुणार पंजा चिकिमिकी आसुआ थंठ चितार कला कला दाग शिकारीर आखि दप दप रड़निया केउठी गुप्त से अद्भुत पशु जे खाई खाई बंचिछि शताब्दी शताब्दी धरी आम सभ्यतार हाड़ एबे मो आखिरे आखिए बाली मु केमिति देखिबी वर्षार पतला कमर छुईबी रातिर जीभ तुम आम भाषार हृत्पिंड अचिन्न महादेशर रक्त आम पूर्वपुरुष निरुदिष्ट अजणा मरुभूमि रे राति ओ वर्षा अलगा अलगा मुहामुही किछि स्पष्ट हस किछि संदेह किछि बुझामणार इतिहास जेतिकी विजय वैभव सेतिकी निस्व this is not from this volume, a different volume called Banaras. In the night's nest, we are two birds. On our wings reflect the ecstatic shadows of evening stars. How wondrous this nest, no roof to protect, no filigreed walls, no door, nor a threshold. All is open, all is free. On the Ganga in Banaras, a boat drips with sweat. On its keel we sit, we are two birds. Underneath our boat, a large turtle. Below that, its shadow. Underneath the shadow, another turtle. Shadow turtle. Turtle shadow. Shadow turtle. Turtle shadow. Never ending, interminable. You say the world is fire. All is woven with its silken thread. Homes, factories, bazaars, markets,
thrones of kings, the seasons of rain, red velvet mites, the crow pheasant, the lamp raised high in the month of Kartik. All this is oven of fire, you tell me. Look, from nowhere shadows engulf us. Like waves, our breasts are startled. We're swathed in shadows for long moments. Inside this, we live in love, we die in love, we live again in love. We separate, we come together, we become garrulous, we fall silent, we move, flow, we become still, we stand, we bloom like flowers, ripen like fruits, we burst like seeds, or like the lamp of rain, we flicker now and again. We get snuffed out only to flicker again. The fragment of moon hangs in the sky. In our eyes shines its reflection, like the fluttering ribbon in the little girl's braids. In the night's nest, we are two birds. Banaras. I need a bit of help. I'm just going to read the last poem, which is called Blame. It's again from the Rain Incarnations, which is that the refrain of the poem is, we can blame the rain. Say it, we can blame the rain. Okay? When I say we can blame the rain. Tonight, the moon's youth is squandered. For this, we can blame the rain. The salt of love we hoarded for years has been washed away into the ocean. For this, we can blame the rain. The black mole on my lover's breast sleeps so slowly to her belly. For this, we can blame the rain. Flouting an orders, the umbrellas of the city are out on a protest march. Demands, slogans, speeches fill the streets. Police break their barricade. Even for this, we can blame the rain. In the Irani cafe of Bandra, Sarbeshwar, while cleaning the tables, remembers the moist eyes of his mother. A few drops of tears fall into a teacup. For this too, we can blame the rain. Thank you very much. Thank you. Our next poet for the evening is Ali Al-Maazmi. His poems are an aggressive dismantling of the centrality of meaning and defiant of global poetic etiquette. The poet attempts to build a world of his own, one of shadows, a black sun, and a slow inner bleeding that seeps into everything. Please come, and I request to stick to time to everyone. Hi everyone. I think I'll wait for the translations. خدش غائر وملح على غصن نحيل ويابس تريح التعب تربيه على الصبر والرهافة وريثما أمرن روحي على شهقتها الأخيرة أعد القبر الفتاة التي مسها الجني وحقن رقبتها بالحراب عدة مرات التي شقت العصا بطنها وأخرجت غزاة صغارا من يشتهي المضي بروح محتلة أتساءل في طريقي إلى الجنون تاركا النفس ورائي وسجائر المتعبة إليها إذن أسير بثياب مشدودة بأناقة بودي معتزل عرف أخيرا أنها آخر الانبعاثات إليها إذن تلك التي تقتل العاشق عند أول اكتمال للقمر وتلقي عظامه لعشاق آخرين 7 أبواب والأعمى يصارع الجدران تغلق تفتح يسمع خواؤها والصوت فريسة الأعمى هو الوداع إذن هيئ معصمك واجمع دموع الأسلاف كلها حرك قلبك في مبخرة العراء
القديسة سوف تخرج من الباب الكبير ولا من يوقفها. ماذا تفعل بكل هذا العمى يا صديقي؟ لا أريد رؤيتها تغادرني وهي تصفق أقدامها بقوة على أرضي. هل يسمع أنين الوشم؟ الجرح أبعد من الأيادي، أبعد من الطمأنينة ولا يصله الحنين. الجرح أبعد من القصيدة، أبعد من الظمأ أيضا. هل لي يا تيه عمري مأوى؟ هل ثمة قارب صغير يبحر بي إلى الداخل؟ كظل لظل كسيح سأغادر كل اللعنات، من لعنة معلقة على الرموش إلى لعنة في خاصرة الفتاة، بعيدا عن الانتحارات التي تحدث في أوردتي. وروحي من لها في هذا الدمار؟ أهو أنا. وماذا أفعل بكل الجماجم في رأسي، بتيارات التيه التي تجر أشلاء نساء لا أعرفهن؟ تزجني أفكاري إلى التلاشي، إلى تقمص الموت أو التشبه برصاصة حية تبيح سحقي كي تريني كل الدموع التي تسقط معي، كل الأصدقاء كي تريني دم الأضحية وهو يقطر على جبيني، وأعرف أني لست كباقي الموتى، ستغسلني الهموم وتطعن جثتي أفكاري. يا ذئبتي، البدء كنت، البدء أنت والنهاية تائهة. ما رأيك أن نضحك الآن حتى نخاع الليل، كاسرين الزمن على جدار مقبرة؟ It's the other poem. It's a different poem, so I'll read it and you read the same poem. Okay, keep it here. المرأة التي أضرمت النار في الطير، السماء التي كانت ملأى بالريح والجاذبية، وأصلنا الغباري قاربت الخواء. أستفسر عن فصيلة دمي سائلا الطبيب، لمن أستطيع وهب الحياة؟ لأي نوع من الموتى سأمد دم العون؟ ومن يمكنه أن ينقذني حين يعلق شرياني في ممر الأشباح؟ يقول بالموجب المجبول على الصبر وحبيبتك ناقصة، ثم يختفي، يهدم المشفى، تردم خيالاتي أمام وجه فتاة تجلس فاردة ظهرها للميناء ولا تخشى السفن القادمة من وراء البحار، لكنها تحدق أيضا بي مثل شبح قرصان قديم، تغلق عينا بمنديلها الأحمر وتفتح النار على جبيني. أرفع الحاجب إلى السماء وأظهر من أسناني القليل كتحية خجولة أو راية بيضاء تخاتل بالقليل من الصفار. كيف أبدأ الحرب وكل البيادق تالفة وأرض احتلت في القصيدة؟ أما الذين أملت أن يعودوا فتبخرت أرواحهم أمامي. كانت تريد رج ماضية، كانت ذاتها المرأة التي أحرقت الطير بعد أن نتفته ودفعت النار بعنف في صميمه، تلك التي أغرقت الأرنب في جلسة استجواب تسأله من هو الله وكان يبكي المسكين، تلك التي ستقتلك في ليلة حمراء، على سريرها ستموت لكنك ستنجب منها الندم والأسى. توأمان سيحملان كل رسائلك، أيها المخضب بحمرة شفتيها، أيها المطبوع بريقها المسموم، أيها المطعون بزهرة في الوريد، أيها الرأس المصاب بالقبل الجارحة. انهض واقتلها في القصيدة على الأقل بطعنة من الخلف، بدهشة عابرة. كل من أحببتهم ماتوا، وكل من ستحبهم في العام المقبل سيموتون. حتى لو تجرأت ورفعت رأسك وأحببت نفسك أنت الآخر، سيرفع شراعك ويتحرك المركب أخيرا إلى اتجاه خارج البوصلة. فاقتلها، أدخلها قلبك. So thank you. Thank you so much. Our next poet is Shobha Nayak. Shobha writes in Kannada. Her poems emerge from the intersections of memory, language, and gender.
often drawing upon the lived experiences of women in small towns and shifting cultural geographies. Shobha Nayak, please come. Thank you, Manjul. Good evening. ಒಂದು ಕ್ಷಣ ನನ್ನನ್ನೇ ಮರೆತ ನಾಯಿಗೆ. ನನ್ನದೇ ನಾಯಿ, ನಾನೇ ಅನ್ನ ಹಾಕಿ ನನ್ನೊಂದಿಗೆ ಹುದುಗಿಸಿಕೊಂಡು ಸಾಕಿದ ನಾಯಿ. ಇಂದು ಹೊರಗಿನಿಂದ ಬಂದ ನನ್ನನ್ನು ನೋಡಿ ಮಾರಣಾಂತಿಕ ಬೊಗಳಲಾರಂಭಿಸಿತು. ಒಂದು ಕ್ಷಣದ ಮಟ್ಟಿಗೆ ನನ್ನ ಮುಖವೇ ಅದಕ್ಕೆ ಮರೆತು ಹೋಯಿತೆ, ಅಥವಾ ನನ್ನಂಥದೇ ಮುಖದ ಯಾರಾದರೂ ಅದರೊಂದಿಗೆ ವಿಕೃತಿಯಾಡಿರಬಹುದೇ? ಮನುಷ್ಯ ಮನುಷ್ಯನಾಗಿ ನಾಯಿ ನಾಯಿಯಾಗಿ, ಮನುಷ್ಯ ಮನುಷ್ಯನಾಗಿ ನಾಯಿ ನಾಯಿಯಾಗಿ ಇರಲಾಗದ ಈ ದಂದುಗದ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಇಂದೇಕೆ ನಾಯಿಯೂ ಮನುಷ್ಯನಂತೆ ಆಡುತ್ತಿದೆ? ಸೆಕೆಂಡ್ ಪಾಯಿಂಟ್, ಅಹಂ. ಬ್ರೈಲ್ ಲಿಪಿಯಲ್ಲಿ ಬರೆದ ಶೃಂಗಾರ ಕಾವ್ಯ ನಾನು. ಬ್ರೈಲ್ ಲಿಪಿಯಲ್ಲಿ ಬರೆದ ಶೃಂಗಾರ ಕಾವ್ಯ ನಾನು. ದುರಂತವೆಂದರೆ ಓದಬೇಕಾದ ನೀನು ಕುರುಡನಲ್ಲ. ತಿರುಗಿ ಪತಂಗಕ್ಕೆ ಡಿಕ್ಕಿ ಹೊಡೆಯುವ ಕುರುಡುಗಣ್ಣಿನ ದೀಪದಂತೆ ಸುಡುವವನೇ ಹೊರತು ಮುಡಿಯುವವನಲ್ಲ. ಬೆಳಗು ಹರಿದ ಕೂಡಲೇ ಬೀಜ ಕ್ಷೇತ್ರಕ್ಕೆ ಏನಾಗಬೇಕು ಅನ್ನುವ ಪಟ್ಟಾಂಗದ ಎಲ್ಲ ಶಾಸ್ತ್ರಗಳಿಗೆ ಹುಟ್ಟು ಬರುವುದು ಪಲ್ಲಂಗದ ಕಾಲಬುಡದಿಂದಲೇ. ಆದರೂ ಮಂಚವೆಂದರೆ ಸಮರಾಂಗಣ ನಿನಗೆ. ಕತ್ತಲು ಬತ್ತಲಾಗಬೇಕೆಂದರೆ ದೀಪ ನಂಚಬೇಕು. ಹಗಲಲ್ಲೂ ಬತ್ತಲೆ ಬೋರಿಡುವ ಕಡಲು ಎಷ್ಟೊಂದು ನಿರ್ಲಜ್ಜ. ಆದರೂ ರಾತ್ರಿಗಳೆಂದರೆ ಬರೀ ಯುದ್ಧವೇ ನಿನಗೆ. ಬೆಳಗಾಗುತ್ತಲೇ ಮತ್ತದೇ ಬೀಜ ಮಿಗಿಲೋ ಕ್ಷೇತ್ರವು. ಎರಡೂ ಕತ್ತಲ ಗರ್ಭದ ಕೊಡುಗೆಗಳೇ. ಒಡಲೊಳಗೆ ಹೊತ್ತ ಹಸಿಮರವೊಂದು ಕೂಗುತ್ತಿದೆ, ನಾನು ನರಳುವಾಗ ನಿನಗೆ ಸಿಗುವ ಸುಖದ ಹೆಸರು ಅಹಂ. ರಾಜ್ಯಕಾರಣ. ಸ್ವಯಂವರದ ತೂಲಿಕಾ ತಲ್ಪವನ್ನು ಕಾಡಿಗೆ ಕಳಿಸಿ ಅಯೋಧ್ಯೆಯೆಡೆಗೆ ನಡೆದು ಹೋದನೊಬ್ಬ. ನಡುರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಸಿಗೆಯಲ್ಲಿದ್ದ ಅವಳನ್ನು ಕಾಲು ಹಿಡಿದ ಕಿಸಾಗೋತಮಿಯ ತೋಳ ಬಂಧವನ್ನು ಬಿಡಿಸಿಕೊಂಡು ಶೂನ್ಯದೆಡೆಗೆ ಹೊರಟ ನಿನ್ನೊಬ್ಬ. ಕೊರಗಿನಲ್ಲಿ ಅದ್ದಿ ಮರಿಯಾ ಮ್ಯಾಕ್ಡೀನಳನ್ನು ಶಿಲುಬೆಯೊಡೆಗೆ ಸಾಗಿದ ಮತ್ತೊಬ್ಬ. 13 ವಿಶ್ವಾಸದ ಮಾತೆಯರ ಚಾದರುಗಳ ಜಾಟಿ ಜನ್ನತ್ತಿನ ಅತ್ತರು ಹರಿಯುವ ಜಂಜಂ ಹುಡುಕಿ ಅವತೀರ್ಣಕ್ಕೆ ಹೋದ ಮಗದೊಬ್ಬ. 5 ಮಂಚಗಳ ನಡುವೆ ನಿದ್ರಾಹೀನ ರಾತ್ರಿಗಳ ಡೇರೆ ಹಾಕುತ್ತಾ ಕೂತವಳನ್ನು ಸ್ವರ್ಗದ ದಾರಿಯಲ್ಲೇ ಕೈ ಬಿಟ್ಟು ಹೋದ 5 ಮೀಸೆ ಮುಂಡಾಳುಗಳು ಮತ್ತು ನಾಯಿ. ಭಾಮೆಯರ ಬಟ್ಟೆ ಕದ್ದು ಬೆತ್ತಲೆಯನ್ನುಳಿಸಿ ಕುರುಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಮೊಳಗಿದವ ಮತ್ತು ನವಿಲುಗರಿ. ನಿಜ ಹೆಂಗಸರು ನಾವು ಇತಿಹಾಸ ಪುರಾಣಗಳಿಂದ ಏನನ್ನೂ ಕಲಿಯುವುದಿಲ್ಲ. ಲಾಸ್ಟ್ ಪಾಯಿಂಟ್, ಸವರಾತ್ರಿಯ ಸಂಲಗ್ನ. ಕಾಲು ಮುರಿದ ಮಂಚ, ಕೀಲು ಮುರಿದ ಹೃದಯ. ಕಾಲು ಮುರಿದ ಮಂಚ, ಕೀಲು ಮುರಿದ ಹೃದಯ. ಈ ನಡುರಾತ್ರಿಯಲ್ಲಿ ಕ್ವಾರಂಟೈನ್ ಕೋಣೆಯಿಂದಲೇ ಮುತ್ತು ಬೇಡುವ ಕರೋನಾ ಶಂಕಿತ ಪ್ರೇಮಿ. ಏಕವಚನದಲ್ಲಿ ಸಂಬೋಧಿಸಲೇ ಹೆದರುವವ ಸಂಭೋಗದ ಮಾತನಾಡುತ್ತಿದ್ದಾನೆ ಇದೇ ಕೊನೆ ಎನ್ನುತ್ತ. ಆದರೂ 1, 2, 3 ಒಟ್ಟು 183 ಮುತ್ತುಗಳೇ ಬೇಕಾದವು ಮಲಗಿಸಲು ಮದ್ದಿಲ್ಲದ ಈ ಹುಳುವನು. ಫೋನಿನಲ್ಲಿ ಮುತ್ತಿಟ್ಟರೆ ಕರೋನಾ ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಎನ್ನುತ್ತಾನೆ ನಗುತ್ತಾ. ಅವನಿಗೇನು ಗೊತ್ತು, ಲೆಕ್ಕವಿಲ್ಲದಷ್ಟು ಹಗಲು ರಾತ್ರಿಗಳನ್ನು 3 ಕಾಲಿನ ಈ ಮಂಚಕ್ಕೆ ಕಟ್ಟಿ ಯುಗಗಳಿಂದ ಎಳೆಯುತ್ತಿರುವೆ ಕ್ವಾರಂಟೈನ್ ರಥವನೆಂಬುದು. ಗಳಿಗೆಗೂ ಎದೆಗೂಡನ್ನು ಒಣಗಿಸುತ್ತಿರುವ ಭಯಂಕರ ಮಹಾಮಾರನ ಜೊತೆಯ ಮಾರಾಮಾರಿಯಲ್ಲೇ ಆಯಸ್ಸು ಕಣಕಣವಾಗಿ ಕರಗಿ ಹೋಗುತ್ತಿದೆ ಎಂಬುದು.
ಅಂತರ್ಜಾಲದಲ್ಲಿ ಬಂದಿಯಾಗಿ ಬೀಳುವ ಕತ್ತಲ ಕೋಣೆಯ ಮರಗದ ರಾತ್ರಿಗಳಲ್ಲಿ ಹೀಗೆ ಮುರಿದ ಕಾಲಿನ ಮಂಚದ ಮೇಲೆಯೇ ಮಲಗುವುದಕ್ಕಿಂತ ನೆಲದ ಮೇಲೆ ಮಲಗುವುದು ಒಳ್ಳೆಯದು. ತುಟಿ ಚಾಚುವ ತುಟಿ ಬಾಚುವ, ತುಟಿ ಚಾಚುವ ತುಟಿ ಬಾಚುವ ನಮ್ಮಿಬ್ಬರ ನಡುವಿರುವ ಈ ಫೋನಿನ ಪರದೆ ಸೋಂಕಿನಿಂದ ಮಾತ್ರ ತಡೆಯಬಲ್ಲದು. ಸವರಾತ್ರಿಯ ಸಂಲಗ್ನಕ್ಕೆ ವಿಘ್ನವಿಲ್ಲ. ನನ್ನ ಹರೆಯ ಮೀರಿದೆ ಹುಡುಗ, ನನ್ನ ಹರೆಯ ಮೀರಿದೆ ಹುಡುಗ, ಸಾಕು ಮಲಗು. ಮುಸುಗು ಹೊದ್ದ ಹಗಲು ಗಳ್ಳರಂತೆ ಮಡಿ ಮೈಲಿಗೆಯನ್ನೇ ಮತ್ತೆ ಕಾನೂನುಗಳಿ ಜಾರಿಗೊಳಿಸಿದ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಸತ್ತ ಸೋಂಕಿತರ ಲೆಕ್ಕವೇ ಸಿಗದ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನೊಂದಿಗೆ ಮುತ್ತುಗಳ ಎಣಿಸುತ್ತಾ ಕೂಡುವುದು ಒಂದು ಮರಳು. ನೀನು ಕರೋನಾ ಗೆದ್ದು ಬರಬಹುದು, ಆದರೆ ನನಗೆ ನಿರ್ವಾಹವಿಲ್ಲ. ಈ ನಿಯಂತ್ರಿತ ಹವೆಯ ಕೋಣೆಯಲ್ಲಿ ಆವಿಯಾಗುತ್ತಾ ಘನಗೊಳ್ಳುತ್ತಾ ಇರುವುದು ನಿತ್ಯ ನಿರಂತರ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. Thank you for that. I now invite Anvar to present his Malayalam poetry in his own unique and inimical style. He considers poetry as a micro and tertiary expression of a language within language. Please come. Can you hear me? Okay, thank you. I dedicate this reading to the people who killed in Palestine in remembrance of the last Holocaust now goes on. I read in Malayalam, and I hope you can read everything in the screen, because there's some part of the screen, there will be a scrolling. I hope you can read. First poem, Khabar Home. ഖബർ വീട്. ഖബർ മണ്ണിനടിയിൽ, വീട് മണ്ണിന് മേൽ. ഒരറ, ഏതാനും മരപ്പലക, അത്രയും മതി ഖബറിന്. വേണമെങ്കിൽ സാമ്പ്രാണി പുകച്ചൊരു പ്രാർത്ഥനയാവാം, 2 മീസാൻ കല്ലും. വീടോ ഒരായുസ്സിൻ്റെ ബലതന്ത്ര ഗോപുരം. സിമന്റ്, കല്ല്, മരം, ദ്രവം, പലയിനം കമ്പി കണ്ണാടികൾ വേണം. പണവും ആസൂത്രണവും ആയുധബലവും വേണം. വായു, വെളിച്ചം, മക്കൾ, മരിച്ചവർ, ഓർമ്മകൾ പശിമയിൽ ചാലിച്ചെടുക്കണം. ഖബറിൽ വെറുതെ കിടന്നാൽ മതി ഖയാമത്തോളം. വീട്ടുമുറിയിൽ എത്ര ദിവസം, മണിക്കൂർ, നിമിഷം ഒരാൾക്ക് ഒറ്റയ്ക്ക് കഴിയാനാവും? യുദ്ധത്തിൽ വീടുകൾ കൂട്ടത്തോടെ കൊല്ലപ്പെടും, ഖബറുകൾ പെറ്റ് പെരുകും. ഖബറുകൾക്ക് മേൽ വീട് മുളയ്ക്കില്ല, പക്ഷേ വീടുകളുടെ അടിവയറ്റിൽ എല്ലായ്പ്പോഴുമുണ്ട് ഖബറിൻ്റെ വിത്ത്. വീടേ, ഖബറേ, നിങ്ങൾ തമ്മിൽ എന്ത്? ഒരു കഴഞ്ചു വ്യതിരിക്തതയുടെ കമ്പിവേലിക്കപ്പുറം ഇപ്പുറം മുറിഞ്ഞു 2ആയ മണ്ണിരയെ വാഗ്ദത്ത ഭൂമിയുടെ വരാന്തയിൽ കീഴ്മേൽ നിർത്തി ദൈവം ശിക്ഷിച്ചതാണോ? ഇപ്പോൾ ആകാശം ഒരു ഭവന സമുച്ചയം, ഭൂമി ഖബറും. 2 കൈയുമുയർത്തി അവസാന ചന്ദ്രക്കലയുടെ മയ്യത്ത് നിസ്കരിക്കാൻ തുടങ്ങുന്നു നക്ഷത്രങ്ങൾ. അല്ലാഹു അക്ബർ.
And the second poem, Ore. In English it is one. This poem is dedicated to one of my closest friends among poets. All poets are my brothers and sisters, but he's very close because we participated in some festivals and we moved together. We shared the culture and everything. So dedicated to Swami Andar Nirav. He's a Punjabi poet who lives in Jammu. He born and brought up in Poonch, the frontier district. ഒരേ എൻ്റെ അതിർത്തി അറബിക്കടൽ, നിന്റേത് പാകിസ്ഥാൻ. എന്നിട്ടും നമ്മൾ ഒരേ അതിരില്ലാ റിപ്പബ്ലിക്കിലെ പൗരരായി. ഞാൻ തലനരച്ച അവിശ്വാസി, നിനക്ക് ശിഖയും തലപ്പാവുമുണ്ട്. എന്നിട്ടും നാം ജീവിക്കുന്നത് ഒരേ മതത്തിൽ. ആദ്യമായി നീ എന്നെ ഫോണിൽ വിളിച്ചത് വിസ്കി മോന്താനാണ്. അന്ന് നിന്റെ മുറിയിലിരുന്ന് ഞാൻ ആദ്യമായി കശ്മീരി ചായ മുത്തി. നമ്മൾ ജന്മാന്തര മിത്രങ്ങളായിരുന്നു. ഞാൻ ദ്രാവിഡത്തിൻ്റെ ചുടുവെയിലും പെരുമഴയും പാടി, നീ പഹാഡിയുടെ ഹിമപർവ്വതത്തിൽ ആറാടി. നമ്മുടേത് ഒരേ താളം. എൻ്റെ മകൾ തൃശ്ശൂരിലിരുന്ന് ചോങ്ചിയോങ്ങിൻ്റെ ഗൃഹാതുര ചിന്ത കേൾക്കുന്നു. നിന്റെ മകൾ ടൊറൻറ്റോയിലിരുന്ന് ലാൽദത് സൂക്തം ഉരുവിടുന്നു. നമുക്ക് ഒരേ മകൾ. ഞാൻ അമൃത്സറിലും നീ കൊച്ചിയിലും വന്നപ്പോൾ നമ്മൾ ചവിട്ടി നിന്നത് ഒരേ കനലാഴിയിൽ. ഞാൻ ഈ വരികൾ മലയാളത്തിൽ നിനക്ക് അയക്കുന്നു. നീ പഞ്ചാബിയിൽ ഉറക്കെ വായിക്കുന്നു. ഒരേ കവിതയാണ് നാം. Thank you. And the third poem, ID card in Malayalam, Tirichari card. This is a poem writing after the famous poem ID card, Identity Card by Mahmoud Darwish. This poem wrote during the anti-CAA protest also. എഴുതി വെക്ക്, എൻ്റെ പേര് അലി, തൊഴിൽ വാക്കുകെട്ടൽ, ആധാർ ഇല്ല, മക്കൾ ധാരാളം, മിക്കവരും സർവകലാശാലകളിലോ ജയിലിലോ ആണ്. എന്തേ മനം പിരട്ടൽ തോന്നുന്നുണ്ടോ? എഴുതി വെക്ക്, എൻ്റെ പേര് അലി. 2:45 മേത്തോ എന്ന് കൂട്ടുകാർ വിളിക്കുമായിരുന്നു. പാടങ്ങളുടെയും പൊലയരുടെയും കരയ്ക്ക് നായന്മാരുപേക്ഷിച്ച പാടങ്ങളുടെയും പൊലയരുടെയും കരയ്ക്ക് പാടങ്ങളുടെയും പൊലയരുടെയും കരയ്ക്ക് നായന്മാരുപേക്ഷിച്ച കൊട്ടിയമ്പലത്തോട് ചേർന്ന ചായ്പിലാണ് വളർന്നത്. 30 ജുസുവും കമ്മു മാനിഫെസ്റ്റോയും ഓതിയിട്ടുണ്ട്. ശിവരാത്രിക്ക് കാവു തീണ്ടുമായിരുന്നു, അമാവാസിക്ക് കവിതയും. എന്തേ പേടിയാവുന്നുണ്ടോ? എഴുതി വെക്ക്, എൻ്റെ പേര് അലി, ഉമ്മയും വാപ്പയും നാടും വീടും തിരുവിതാംകോട്, അവിഭക്ത ഇന്ത്യയിൽ ഇല്ലായിരുന്നിടം, കശ്മീരും ബംഗാളും പഞ്ചാബും പോലെ വെട്ടിമുറിക്കാത്തിടം. എന്തേ രജിസ്റ്ററിൽ പേരില്ലെന്നോ? വേണ്ട, മരിച്ച രാജ്യത്ത് ഖബറടങ്ങാൻ ഉദ്ദേശിച്ചിട്ടില്ല. And the last poem, നീ ഉറങ്ങിപ്പോയ തീവണ്ടി, the train where you fell asleep. It's a very personal poem also. നീ ഉറങ്ങിപ്പോയ തീവണ്ടിയിൽ നിന്ന് ഞാനിറങ്ങി
പോയി മെല്ലെ അന്തി ചോക്കുന്ന വിജനതയിൽ കരിവണ്ടി അനങ്ങുകയായി. നായകളൊന്നിച്ച് മോങ്ങുന്നതുപോലെ വീലു ഞരങ്ങുകയായി. ലോകമെമ്പാടുമേ തീ പിടിക്കും പോലെ ചൂളം മുഴങ്ങുകയായി. നീയുറങ്ങിപ്പോയ തീവണ്ടിയിൽ നിന്ന് ഞാനിറങ്ങിപ്പോയ നേരം പൊട്ടിത്തെറിച്ചു നിൻ സ്വപ്നത്തിനുള്ളത്തിൽ ഗൂഢമായി ഞാൻ വച്ച സ്നേഹം. ആയിരം ചോരച്ച ചീളായി ചിതറി താരാവൃതാകാശമായി, താരാവൃതാകാശമായി. താങ്ക്സ്. Thank you so much. We're done just in time. And my apologies that everybody's translations were not there in English. And I hope you had a great evening. I certainly did.